الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Yari na isap kita niyo, hajaman na to ini, sarta yari na isap na yung guru kaya tagsuko sin pagpatumtum hagayaon na kung palukay tukpal ko katutan niyo yung guru liya, wala na ruway ni Abdul Nasir Abdurrahman, فليتفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauliray dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala ha tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu ha kawiaksahan. Humatud na isab kami ganap pangadjian. Maun pahadarat sing kamu. Hari indi inna in abutan sin suara ini. Lagi-lagi masih rakitan niyo ha pangadjian bunga sin pag-iman. Aula na tuod ha bunga sin pag-iman. Papasinguran ka tu taniyo sin mahasut si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala in hinang im mga sila bariman usog iwan bariman babae tababkal na sila yadto in marayaw in parsugpatan antara in ipon iwan tag-ipon.
Mga kakasinsin Allah Ta'ala, ingganap pangadjian yatud namu maun pahadarat sing kamu. Ayat Suratul Anfal. Iwan ayat Suratun Nisa ayat hanggatus hangpu tag-upat. Di ayat ini pamulan siyang sinallahu ta'ala hakatan manusia aula-aula na pamulan siyang mga beriman. Mga anak po kauhaan tagupat kajam subay taniyo yubulan siyang animbaran taniyo. Hawayroon na makabulan sang kato taniyo Allah subhanahu wa ta'ala biubulan sangan kita niyo sindum iwan sinadlaw abat supaya kita niyo ri mabutas daing hamanga ipon niya namumuji iwan nagsusukur pa Allah subhanahu wa ta'ala in kauhaan tagupat kajam dum iwan sinadlaw. Tengukan taniyo mga anak po, in kakuyangan sinallahu ta'ala kato taniyo. Fattakullah. Palman simahasu simahatinggi, pagmabuka kamu tuod patuhan. Subay kamu mahinang bariman usugiwan bariman babai. Unin hinangun. Ampa kau mahinang bariman babaiwan bariman usug. Tujuh patuhan bukun tujuhan tarak natuk magkahi. Inluun. In palman sinallahu ta'ala. Fattakullah. Hinangan niyo sadyain da akan sintuhan. Aatulan kabayaan sintuhan. Bukun mahunit. Pabilahin ang sintao. Inda akan sintuhan, haatulan sintuhan, bukun mahunit. Wala nagpahunitin Allah Ta'ala haipon niya. Pagpaluhay katan. Na may taon kaya hunitan. Tiyay kuran niya, bukun niya ialop. Na, diha parman sin Allah Ta'ala ini. Alupan niyo, ing kabayaan sintuhan niyo, sin jantung niyo, sin suara niyo, sin pito ang gaw tabaran niyo. Bang niyo yan iya kadimbihan dagbos. Paluhayon sintuhan kaniyo. Bang limuhay kaniyo. Tatabangan ding Allah Ta'ala. Bang aun tatabangan ding Allah Ta'ala. Di sumuhu ni manusia himinang sindaakan. Sabab tiutong basan siya di hadunya. Aula-aula anugharaan siya paghulaan sa rayaw-rayaw hadlaw ka na nga. Di saan limisun tao. Amo yan tuwing kabuhi tanyo kawan tagupat ka dyan. Iwan, tangki siniw. Iwan, layo kamu. Iwan, tapuk kamu. Daing hasabarang pagmaksiat pa Allah Ta'ala. Siwi, iban dakula. Maita. In uno-uno pagmaksiat, in uno-uno mangi lumi. Unin lumummi. Badyo bukun. Lumummi in atay sinta upatuhan. In biutang siya hari pagkalummian. Na apabilay manusia.
Di siya magmabuga patuhan. Di niya hinangon indaakan hakabayaan sin Tuhan. Di niya layuan inliya nga nakabayaan sin Tuhan. Marayaw, malanu imbadyo niya, malanu impakayan niya sa malumi inatay niya, insuara niya, in pituanggaw takbaran niya, tujuh patuhan niya. Fattakullah. Amod tu imbay tak katuk tanyo sintuhan di hapalman. May tabang kau nagmabuga na patuan na hinang mo na inda ka nakabayaan niya, kaya tangkisan mo na liya nga natulan kabayaan sintuhan, way lingog, way pagambulda, way pagkulak kanat. Ang panasyurunan sintuhan, wa aslihu zata bainikum. Paghatul kamu, hatulan niyo. Inhan tarasin kamu. Mana sin hatulun, aung kimangi. Nauna yung kimangi. Nagambulda. Uno yung kimangi, nagkaniya-kaniya. Imbar iman, hatulun magtuin parsagaan. Wa aslimu jata bainikum. May tayad to hatulun nila magtuin. As-sulhu asasul khair. Karena impaghatun, impagsulot, puunan singkatan karayawan. Tumbuhan singkatan karayawan. Na impaghiluhala, puunan singkatan kangian. Dahil nga sa babiyad to, yawaitaan sin Allah Ta'ala in ummat ulayan ini, sa taud-taud pabaita, la tanajaw. Ay kamu magsagga. Ay kamu magambulda. Ay kamu magpulak kanat. Bang maaon bihad turagbus, pag-uus-uus kamu. Pain tanaja tumpi syai'in. Farudduhu ilallah. Pahukmuhu ilallah. In humukum kanyo yan, madto kamu pasara sintuhan. Amo yan mga tuan, in hinang sinbar ima. Ashulhu asasul khair. In pagdayaw, in paghatul, sin nag-ambulda, sin nagsasagga, uunan singkatan marayaw. Firman sinallahu ta'ala, ayat dugay. Islahun bainan nas. In paghatul, sin nagsasagahan, tara si manusia, alaqatun tayyibah. Palsugpatan marayaw hakabuhi. Iban palsugpatan marayaw hakamatay. Magkarunahan kita niyo mga anak po. Palsugpatan marayaw hakamuhi, tujuh patuhan. Magkarunahan kita niyo palsugpatan marayaw hakamatay, tujuh patuhan. Bang marayaw na imbiyad turagbus, marayaw na saan hantara taniw magkahit. Sababhang kamaksud, wayron puhungon niya pagkahin niya. In puhungon, inda utunsin pakaniya, daing daha Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak po,
Karunahan na to hakabuhi taniw kauhaan tagupat ka jam paghatul. Bang di mahatul rumun. Bang narumun di mahalulay bang bukun na to daharap pakabayaan sinallahu ta'ala. Wa man yaf'al dhalik Firman sinallahu ta'ala hisyusin himinang innasabut pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala ivan hatulun in naawun in pagambulda in pagbaywas pangatayan hisyusin himinang hatulun niya yadto ibtigha mardatillah in nanulut iwan sinsiulut in puhungun nila kakuyaran sila sinallahu ta'ala sabab kaastulan sinallahu ta'ala in nagaambulda wa man yaf'al zalika ibtigha mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Firman sinallahu ta'ala in puhungon nila kuyag ayaw sadya kita ni umuhong kuyag hapag kahinato barhajat kita ni pakaniya tarawa magsama-sama kita ni dumaot iwan muhong sin karidaan iwan kakuyangan sinallahu subhanahu wa ta'ala innang hatul iwan sinhiatul in nagpasulut iwan sin nanulut na hisyusin himinang simbihan mardatullah in maksud niya in piyuhong niya kakuyangan siya si maha suci maha tinggi Allah subhanahu wa ta'ala pasawpa na sung namu da sila yan parman sinallahu ta'ala nu'tihi dihilan ajran azima sin tutungbasan mulia hakabuhi iwan hakamatay inakabuhi unuyan al-alaqatu tayyiba bainal muslimin al-alaqatu tayyiba bainal muslimin maaw nim parsugpatan malanu iwan mahamut iwan malingkat antara sin mga muslimin magkahi tudyo patuhan imbungan niya ramikyan antara nila magkahi amo yan mga anak kapo dahing hasabab yan Rasul sallallahu alaihi wasallam biaitaan kita niyo. Islahu jatul bain. In maghatul sin nagaambulda. Aun hirihil kanya sintuhan sa rayaw-rayaw ririhilan. Mawasag siya magsunnat sa bahayang. Mabasag siya magsunnat na puasa. Matao din pahala niya yadto. Hasunnat niya sambahayang. Hasunnat niya puasa. Layu durik. Abutan niya. Apag pasulot niya. Apag hatul niya. Naigim paghiluhala. Mabarakat in nagpahatul siya. Dahil sin, nagpuasa siya sunnat, iwan sin, nagsambahayang siya sinnat, sinyaun aung kalingugan, ing kalingugan niyaun, masakupin laong simpaghula, masakupin katantan. Nabiyadiin na bang siya nagpupuasa pa sunnat, iwan nagsasambahayang pa siya sunnat, pagugus limamud pa siya naghatul, iwan mabaya siya hatulun. Yan mga anak kapo, in amal simbar iman hakabuhi lutuun nila
pakamatay. Dahil nga sa babyan ang nambuk tao, way siya nakabakling o halom singkauman. Biyawbukan niya imbaytay ni. Sabab imbaytay ni. Dumayaw in parsugpatan antara na iwan sintuhan. In akun niya. Bang mayan dumayaw in parsugpatan na iwan sintuhan niya. Sabab marayaw na in parsugpatan niya iwan sintuhan niya, iwan simpagkahin niya. Tumakali kumangi da. Sabawa, bang mayan dumayaw ng parsugpatan niya tudyo patuhan, dumayaw na sa ng parsugpatan niya tudyo, paantara nila magkahi. Unim biyag buwan niya. Hafizu ala kaunin. Baugbugin niyo. Paglapalan niyo in lapalin ni. Bang niyo yan liapal in lapalin ni. Taulungan kamu sintuha. Uno yan. Awaluha tauhid. Impanagnaan niya panghinunggal patuha. Wa awsatuha tasbih. In haritungan niya pamuji pa Allah Ta'ala. Wa akhiruha istighfar. In haulihan niya pangayo kaampunan kamaapan patuhan. Tu mga anak po, panauhi din bagbog niya, pamuji imbagbog niya ikatu ikaruha, ikatu impamaugbog niya mangayo kamaapan kaampunan tuju patuhan. Unuin lapal yan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Natun siya sinista. Yadto siya tungol sinista. Hiatod pa siya sinista pa uno. Mga Tuhan, magkarunahan kita niyo pamaugbog halapalini. Aula-aula yari kita niyo hapit na. Yari kita niyo hamusiba. Yari kita niyo hatatandasan. Di ingatun sintao ni kapas niya. Di ingatun sintao ni kapalihala niya. In imingat da bariman da usug iwan bariman babae. Tanyo yan mga tuan. Imbagbog niya balikan na tutura. Nasakuping kataan. Panghinunggal patuhan. Pamuji pa Allah Ta'ala. Ivan maglapal kau astaghfirullah al-azim wa atubu ilay. Itong mga tuwan, uno pa iniyamalan nila. Dahil nga mga iyamalan nila, panghindua apa Allah Ta'ala. Matug magbati kita niyo, magkarunahan kita niyo manghindua. Aula-aula-aun, hindo ka to taniyo. Ingkatan kignot ko hiwal taniyo. Subay aun pamayta na to patuhan. Subay aun pamayid na to patuhan. Mayta, abdun min ibadillah. Ipon kita ni usintuan, suway na to aun agarun daing kaniya. Way manjari agarun na to daing kato taniyo.
tahta iradatullah. Hababaan kita niyo pagbaya sinallahu ta'ala. Adapun bang nato agaron ning kabayaan sinallahu ta'ala, hikasanyang sing kabuhi, hikasanyang sing kamatay. Nari nato man agaron ning kabayaan sin Tuhan, atod na kamo sing kahiluhalaan na dunya ini. Nagihinang atomic bomb, tunaon niya ang kaastulan niya. Unin panghinduan nila yan. Sabab may ta nila ni panghindua, aun tawagon sinallahu ta'ala magsudsul ka. Matawag mo na sila ini. Kung inu-inu sintaw, matagda ba siya yung? Kaya beta sintaw sari, nari salong nakaingatan, banghisyo, kami atawa sila. Nauno yan tuanin doa nila. Allahumma lakal hamd hatta tarda. O Tuhan namu, tupot da kay mo impuji-pujihan, intupon pujihon ikaw ra. Tininamay ta sila, o Tuhan namu, ditod kami mag-abbo. Ditod kami magwayang sin kabayaan na mo. Sa inipagwayang na mo, kabayaan mo. Allahumma lakal hamdu hatta tarda. O Tuhan na mo. Ingkatan puji-pujihan. Intupon da pujihon sindumi ban sinadlaw. Sa lugay buhi. Tupot da ikaw o Tuhan na mo. Karidai kami, kakuyagi kami. Naatura kuno, impapatamu, kakuyagan kau sintuan atau kaastulan? Atura kuno, kaulungan kau sintuan atau ay sadya kau imian bayak-bayak na sintuan. Ayaw, bayak-bayak mo na, may tak kau makad sing kabayaan sintuan. Hindi hilan na kau pangatud, di hilan na kau akal, di hilan na kau katantan, piarahan pa kau sulat, piarahan pa kau nabi iwan rasul. Ito mga tuan. Walakal hamdu ijaradik. Pamuji katantan, patuhan iwan pangayo niya kuyag. Nasa kali, kiyugan na kawawadyo mo, kiyugan na kawataumpa mo, kiyuyag na kawahalupa mo, kiyuyagan na kawahansam mo. Sarawa, wala damisan kau nakapamuji patuhan, wala da kau misan kimuyag patuhan, in bariman usugi, wan bariman babai. Amo yan, ini amalan sinatay nila, amo yan, ini amalan sin suara nila, amo yan, ini amalan sin kabuhi nila. Tiyanto nila, bukunin dunya paghulaan, yung paghulaan kakaladlaw kanakana. Pangayo nila, mamuji kami utuan na mukay mo. Sahingga kakuyagan mo kami. Sahingga kumuyag kami hakabayaan mo. Naimbukon bari maning kakuyagan niya sadya kabayaan niya. Kabayaan niya rin agarun. Kabayaan niya hamak niya rin agarun. Kabayaan sintay mangud niya rin agarun. Sakawain bari iman. Iagad niya maning kabayaan sintuhan niya. Nagtulong tabang sila pakaniya. Nagbagot sila pangatayan, pakabayaan sin Allah Ta'ala. Wala sila nagbuta sa kabuhi, wala da sila nagbuta sa kamatay. Nag-aagad-agad sila harap pakabayaan sin mahasusi, mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taano yung mga tuan? Nauno pa yung pangayo nila. Walakal hamdu ba'dar rida. Inla palhamdu nakatuwialikan. Inla palarida nakatuwialikan. Magkahunahan kita niyadto mga anak.
Ayaw na kita niyo kumuyag ang kabayaan na to. Ayaw na kita niyo mamuji ang kabayaan na to. Sa induayad to. Pakayun na to na hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mayta. Awalu man yud'a ilal jannah. Min hadihil ummah. In panagnaan tawagun harap pasulga. Ha ummat ini. Alhamiduna. Alhamiduna alladhina yahmaduna Allah fisyarra'i wad-dharra. Amin na mumuji pa Tuhan. Hakasigpitan iwan hakasanyangan. Amin nagririda pa Allah Ta'ala. Sindumi iwan sinadlaw. Hakatampalan iwan hakasigpitan. Sebab yan suratul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ingkatan pupuji-pujihan intu punda pujihan isiyo. Rabbul Alamin. Tanyo yan mga anak po. Na bang mawihad tindagbus. In pakarajaan sing kita ni ubuh ini. Atiyabun indallah. Marayaw siya. Iwan mahamut siya tuju pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak po. Miyahu basurang gumi. Tahun-tahun mag-meeting in United Nations. Sinpasalan aso. Nakumpli na sinambukula. Kamulong ni mataw daso. Mga tuan, mga anak ka po, aso sinapinal ka namin makabuha. Aso simpagiluhalain makabuha. Dahil nga sa babiyan, biyay takato tanyo sinjunjungan alayhi salatu wassalam, la yahjur akhahu pawqa salas. Di manjari magambulda. Di manjari magbaywas pangatayan limiu sintuyrum tuyadlaw. Aqbilu ilallah. Umalup kita niyo pakabayaan sinto. Nahisiyo si nagambulda. Halaumbay na ka, nagbaywas pangatayan, halaumbay na ka, ang kaunudukat na ka, halaum kauman na ka. Limiw rin nga tuyrum tuyadlaw, ay sila nagsulot, manglawag magsulot. Dahil paray nilang noy, makasulot ka, tubangaon. Pindingon. Inamal nila pinding. Maka minsan hang kapito ang katunin na amal nila. Di mara. Maka minsan ang katahon di damara. Bang sila rin magamal. Bang sila rin mag-ipus pa kaniya. Masuok na yung saban. Hipagaangkat. Tinamal, hindi da maangkat, hindi da mara, amurain, nagbabay uwas pangatayan. Mga anak po, manganal kita ni marayaw. Ayaw na to lupasun, in atiyab, in sa lano-lano, in sa rayaw-rayaw, in sa hamut-hamut, pakayon na to ay natulupasun, hikalummi, hikabango, hikalummi sindunya, hikataud sin aswalom singgumi. Mahinang basura. Waliyadubin. Na, pamulan siyang katutan niyo, inambuk sahabat. Isyu yan, inambuk sahabat yan. Kaya baita na siya tausulga. Sa gaman, piya kusugin pag-amal.
nakalamod siya haupat khulafa. Inupat khalifa, kausulwa na sila. Aun nakalamod ang mga upat. Unin pamulansang nila kato taniyo, iyammalan nila kabuhi nila, iyammalan nila man, radiyallahu anhum wa radu'an. Zalika liman khasya rabbah. Uno yan tuan, iniammalan nila dua. Maita, sababin dua makatampan sin bala. Indua sanjata. Indua maka paling sin bala. Nangangayo sila pabaran nila. Nangangayo sila paahli nila. Piangangayuan nila imbuhi. Piangangayuan nila in. Sindumi ban sinadlaw. Amuad timpangayo nila patuhan. Maita. Karugalan sin Tuhan hindi mangayo. Ya ghadabu alay. Kaastulan sin Allah Ta'ala hindi mangayo. Nalilingon na to ng mga tuan, bang wala na kita niyo kaastulan. Napabilain tawri mangayo pa Tuhan, mataod sa ning pangayo niya papagkahin niya. Nada kalari makarihilkan niya. Allah subhanahu wa ta'ala, wala niya piya papangayo, aw nasal dirihilkan niya sin Tuhan, hipagpakuyag kan niya, bat supaya siya makapangayo. Bukon pahat bihad to mga tuan. Pagka siya ng hindua, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sindu miwan sinadlaw, dua kasipukan, dua katampalan, iagad niya, ing kabayaan sin Allah ta'ala, duaahan siya si malaikat. Naglalawag, hisyun na nanasbi sindu, hisyun ng hindua sindu, hisyun ibadat sindu. Duaahan siya si malaikat. Mga anak ka po, magparua akitan yung hamalaikat. Sindu miban sinadlaw. Nahisyo yung kiruahan si malaikat. Amo na yung mga tao mabimbang hasambahayan. Amo na yung mga tao wala kialigaran sin sambahayang. Titindog nila yung sambahayang hakabayaan sin Allah Ta'ala. Inhalawm sin sambahayang niya turwaa. Pagubot na magsambahayang dua diurwaahan pa siya sin malaika. Magkakunahan kita ni wihad to mga anak kapo. Na bang mawihad tindagbus niya, di majuljul sin syaitan ninatay niya, di majuljul sin syaitan nin napsu niya, di majuljul sin syaitan nin pangatud niya, sabab yaun kanya insanjata kabukaan. Na murah-murahan mga anak kapo, tub-tub na ridto, miyabot na inwagto, pakayon na to. Ing kabayaan sin Tuhan, pakagunahan sing kabuhi taniyo, iwan pakagunahan sing kamatay taniyo. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya Rahman ya Rahim irhamna fa innaka anta khairur rahimin. Allahumma ya Tawwab tub alaina fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Alim allimna fa innaka anta allamul ghuyub. Allahumma rabbana nas'alukal jannah wa na'imha ya rabbal alamin. Allahumma nas'alukal jannah wa na'imha ya rabbal alamin.
اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wabarakatuh. Opo, suatu masih ada tuh, membuat perkataan. Terima kasih.